Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di paspasamak inibugog kayo alumar. Idintero paginian ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag wenno paspasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken karikagong di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan tapno amuan ti publiko ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway itinay a programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Hunyo 29, 2023, aldaw ti Huwebes, kakailian, may danong karayo di sa bali manen, nga parang di programa tayo Damdamag ni Berto, manibo di ti ENR Online. Dito di pagayam ni Robert Berto de la Cruz, di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, para kadiri damag, ngayon kami dasar ka na kayo, tapno di kasta, mainformaran, tayo amin na sa pada, nga amin mo, amumi nga pakasiknan, tayo amin dito'y nga mapaspasamak, iti man kabukbudan tayo nga probinsya ti Ilocos Norte, tintero apagilian nga Pilipinas, kenuray J. Balasyo Taaw. Dagiti damag nga income idasar, tentay pagsasaritaan, pagsisinukatan ti kapanpanunutan, Pilipinas, posible nga target ti pagilian niya China no tumulong ti pagilian tayo iti Estados Unidos iti panang atakar wenno panang atake ti Estados Unidos iti China gagayem kay kamsat dito apo ti nagbalin na rakurak ni dating presidente Rodrigo Duterte gagayem kay kamsat dito very controversial apo nga nabarungan apo intaran babaeng kini presidente Bongbong Marcos nga ni Attorney Larry Gadon gagayem kay kamsat ada digitay karit na apo karit senador kang ronan na ken senador Risa Ontiveros ken in rakurak nga maibagay wenno deserve na tinaited ken kuana nga posisyon ken dito saan nga political accommodation gagayem kay kamsat iti deti umasungad nga bulan ti Hulyo segon ti pag-asa adda talo nga bagyo nga mabali na po nga umatake iti Philippine Area of Responsibility. Deti kadaw ti Amerika nga panakaakomodar di Afghan refugees saan pay nga pinaburan ni Presidente Bongbong Marcos gagayem ken kaamsat segun metlaing deto iti biyang ti presidente. Iti sabali nga bangir ti biyang ti Diputado Salceda dismayado apo iti saan na panangiraman wenno panakairaman ti Mayon Volcano iti barong branding campaign ti Department of Tourism kakabsat ken gagayem Ijemet Balasyo Taaw dati nga veteran singer Maduna naipanapo iti pagagasan gapo iti viral bacterial infection gagayem ken kamsat ken deti dati nga commander ti Russian forces ije Ukraine na aresto apo already ti deputy na aresto met speaking about China apo amuyo kadi nga ije China iti agdama ket nabara ti temperatura gagayem ken kamsat ket dito po nga adu digitay sakit adu pa digitay mapan nagbakasyon uno pumanaw iti nasaong nga lugar gapo iti napudot nga tiyempo kang runan nga apektado dito po ket digitay pay kadaraan tay nga Filipino ket dito po nga timmaod ti dakkel a problema kadigitay undocumented Pinoy gagayem ken kabsat nga adda ijay China madamdama po makainuman tayo ni Dr. Clifford Unay Alba may isang taga-Piddig Ilocos Norte ngem adda po ije pagilyan na China mainaig kadagito nga issue iti nasaong nga pagilyan nga pakairamramanan dagiti kadaraan tay nga Filipino. Amin digitoy tampok para iti may isang oras nga panakaidanon ti programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem kadiri daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksid iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo.
DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, ang hingganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wendo Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan na Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, kaririyag kakadakkel pa premyo nga maidanong ka na kayo, babayan ti Blue House Beach Resort, ini barangay 37, Kalayab, Lawag City. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae, pakiramanan ti girubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pa'y pagpilian nga gowns sa babae, custom ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na ing kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy po ti programa tayo Damdamag ni Berto. Iti dito gundaway may kantayo ti tsansa apo makainuman ken ni Dr. Clifford Unay Alva. Mani po dapat di Xiamen, China. Kalpasan na po nga rimwar ti damag nga nangato ti temperatura ijay China gagiyem ken kabsat. Adu di kitay nagsanga-sanga problema ijay di kitay kadaraan tayo nga OFWs itugot di kitay amo da agbakasyon da mapanday ti sa bali a lugar tapno maliklikan da di temperatura. Timmaod ti ado a sakit, gubway apo tinapudot a temperatura, na iraman dito yapo, dito kadaraan tayo nga Filipino, kangrunaan na dito, nga timmaudan ti problema, dagitay undocumented, illegal ti kaadana, iti nasaong lugar. Okay, sa nga ili tayo, umuna ti amin, Diyos ti Agina, thank you very much, Dr. Clifford Alba, tited magundaway ti programa tayo, Damdamag ni Berto, live tayo, iti programa tayo. So, good afternoon, kumusta dita? Iti agdama, Dr. Alva. Nembag nga aldaw tayo amin manen kakabsat kita Ilocos. Tatangal daw kaya napudot unay tayo mabot man iti 39 yan iti kapudot nan. Okay. Ken tibaran na ket adu di iti kakadwa tayo nga Pilipino dito tatang adaan uyek na gurigor ken digiti sakit kasi tibayag na nga rimrimor ti tattao ditoy tatalo atawen di pandemya itatalang manen nga tawen nga makaruar ti tao so mareknado una iti pudot ita kasla na pudpudot pa ditoy yan dita Pilipinas. Okay. Okay, so ano dito reports when naawat tayo nga reports nga dito amo nga Chinese pasla
tapno maliklikan da dito na bara nga temperatura, mapanday di sa bali a lugar. Kasat kinagpaiso na dito, doktor. Well, sir, kasi kadwa na, tatla, kadwa na, di ito Chinese cat rumor da talaga, padagsapol iti mabalinda nga pagyan, nga pag-stayan, tapno no may epan ti sobra pudot na met dito ay. Okay. Okay, mano nga tawin tayon dita China, doktor? More than 15 years up dito yan, sir. Okay, okay. So that is the first time nga from that 15 years nga kaadam dita, doktor, dito ka dito kaunaan nga gundaway nga ma-experience siya ti pagilyan nga China, ti kasto ti kabudot na, wenno temperatura nga nabara unay, dok. Mas ti experience mi dito ay kada summer talaga nga pudot na ta DJ humid kas lang kapag makaangis no talaga nga nga kapudot na dito ita lalo na ta DJ angin na ket kasla lang sa bali kasla kung mataikan nga mailong out ted danon ket kas jeti na ti pudot na dito no summer. Okay. But dito ka strict ka ang ato DJ temperature gauge tayo. First time nga ma-meet ti kasjay nga kang ato ti temperatura dita China since nga dakay dita, dok. When kasla mas napudpudot itatanga panawin. Okay. So amo tayo nga adu digiti sakit nga tumaod gapo ti kinapudot na. Okay. Digito nga sakit is dati kang runaan nga tamtamingen kada iti pagpapayan nyo nga klinika or hospital, dok. When, sir, kasi adda digiti kababayan time dito ay medyo may ilam-ilam kasi awang dito ay tanggapin may suda ta syempre Pilipino laeng. One na ti umay dito ay talagang ti sakit-dakit talagang medyo narigat. Uyek, gurigor, ken dete adapt taeng COVID itatangin hanya kasi grabe na ngem adapt pala ang digite positibo itatang Pilipino. Hamit pa nga dimanon ti kadadaksan yung atake gapo iti puso ay gapo iti pudot, dok. Adami ti kasjay nga kason. Adda digiti kaso nga kasjay ngem mas iti shaman kasi medyo abay kang palaing iti taaw. Dahil nga to, aparte ti China, digit kapudutan na talaga. At digiti na i-report natin naganan digiti inaatake. Gapot hami nga madanon isu da ijayen, ti kaadayon na, kaya narigat iti itatata unno amin nga pagluganan. Nga Okay, so dok, itibiyang ti ekonomiya, ano dito makita yung epekto na, especially ti panaggastos ti tao, gapit ti kinapudot, siguro electric bill, gapit ti panakausar dito air conditioning unit, or ano pa, doktor? Ti pagpintasan na lang dito China talaga, kaya nalakala iti kuryente, uri agmalmal wenno ugmalmalam when patpat na medyo lalaka pa lang digiti bayadan dito ngem ilang rigat na talaga nga rumwar ka hamo nga makita iti ruwan ta talaga dadaatin iti uneg ti establishmento ta panda nga mapudutan. Okay. So kahit nasa wen kada gito yung alal daw limitado ti movements ti tao gapo iti kapudot ti temperatura, dok. When sir. Okay. Kadigiti pagtrabahuan, kasla kung makada kayo, da kay ti klinika or hospital, ano digiti ma-encounter yung kasla saan kayo nga makapag-function nga husto, gapo iti deti na pudot nga tiyempo? Di kadwa na circuit, nga hanggang makapag-anauna ita digiti daduma ay ti kanayon nga aramiden mikit at dakam iti event when no medical mission. So at every Wednesday mi ngamin nga charity
charity movement and panang tulong kadigiti ka komunidad dito iti mga iti Chinese. Mm. Kami nga marami kita taga nga nagbara iti ruar. Oh, okay. Okay. Amo tayo nga di China ket may isa ka dagiti kadudurasan nga nasyon, ha. Digiti pagtrabahuan dita ada ka digiti ano kasla panangkat iti oras, panangyababa ti oras ti panagtrabaho, panag-eskwela or anyaman, even government offices. Dok, tapno maliklikan da di nabara unay nga tiyempo. Kas katata awan nga nga agkat dati oras ngem kailaan man dati July when August DJ talaga nga kabaraan na iso nga dimipe no kasam no lalo na ag save dati energy dati ditoy iso nga from 10 to 5 DJ trabaho no ka. Okay. Ti Weather Bureau dito China, ada ka dito assessment dan no aping kastuti kabara na or is it a part of climate change, doktor? Gapo dito sir ta medyo narigat iti kasasaad when it comes to panagdamag no agapo iti gobyerno talagang handang agipatbatag nga talagang sitwasyon anyaman digiti mabalin nga maamuan ti tao ditoy. Daunay nga gipatpagamag ti kakasta. Isu nga dakamlaengen ti mga aramid talaga ti dadto ti no anyaman ti ming aramid kasi social media dito kay medyo nari. Okay. Okay, so kada gitoy ano digitoy makita yung aramiden ti gobyerno tapno matulungan ti tao in line kada iti nga paspasaren nyo nga temperatura dito sa China. More on sir is talaga nga in open da amin nga corner dito ket adda digiti establishmento kasla mall kasla kumakasjay panantita tao ken tatake talaga nga in kabil da amin ti pagpintasan digiti park dito digiti maparin pasyara tapin imi anda sir ta amin nga paligid na talaga nga nagikabil da napipintas na kayo ken nagmula da talaga. Okay. Yung mga events po, outdoor events, limitaran ka diti gobyerno ti panakayuswat na. Gapoy di kapudo po. Okay. Okay, amo tayo no dito Pilipinas namnamaim tinapudot nga temperatura ti aldaw but ag down iti rabi. No da kayo nga mangrukrukod kasano ti pagdumaan ti temperatura iti aldaw ken rabi dita China? Iti aldaw sir talaga nga kapudot na yan iti rabi talaga nga humid. Tapos kasi awan angin na iti rabi. So digit pagrigatan ti tadto mga tao dito lalo na digiti kababayan time nga di makarkarwar. Talaga nga isumet iti pagrigatan na digiti sitwasyon da dito ita talaga nga handamet nga makarwar ngamin tapno makalangab da kuma iti napintas met ngin. Ngayon tila pagrigatan ta ti rabi talaga ket kaslahan ka makaangis sir iti pudot na. Okay. So awan met pa ti kunayo nalalaka pelat magatyatang hammet pa nga nag-move ti presyo especially dito kang runa nakasapulan para iti panang refresh ti bagi or agricultural products dito China gapoy ti dito napudot nga temperatura apo Alba? Nangina itatang sir. Okay. Ang talaga inan kata na kami itataget hangka nga mabalin nga talik nga talaga iti magata nga dadto matiruar ka talaga nga haan nga usto iti maitedda kasi expired da so di kita iti pagbagami nga mabalin nga pang-prevent kasi ada digiti produkto dito nga talaga nga mausar nga pang ipud ngem idadto mamita talaga ket na expired da. Okay. Di ba dito China adami diri time nga talaga nakalamlimiis umabot iti 0 degrees apo Alba? Yes sir.
Kaya ket medyo nabayag iti winter talaga nga June ket na nalamiis palaeng. Dati pan ay dati mauding aldaw iti June di ito kapudot na kasi lang duwang Domingo. Okay, okay. Okay, so kada gitoy nga aldaw, digiti pasyente yo mostly digiti sakit da gurigor uyek gapo iti pudot, rumrumwar nga adu digitay undocumented wenno illegal ti kaadana iti deta nga lugar. So kumusta da? Aglalo no isudat maapektaran iti deta nga sakit, doktor. Dati ti karirigatan na nga parte kada kami lalo na da kadwa nga Filipino nga doktor ditoy. Di tay papanday di ospital kami nagngapay nga kompleto talaga ti facilities mi dito. Dito karirigatan na ta isa-rek ni iso da iti di publiko nga ospital. Isot kanti kompleto nga facilities digit rigat na ta hami nga ma-assess no di mabalin mi nga maitulong ito maawan at talaga passport dan, tidak duma talagang at na medyo grabe dyan sakit dan. Kasi ang aduti nagkasakit dito nga talaga nga nagawid na nga bangkay. Okay. So dati ang may isang dedikasyon tayo nga ubrain tayo dito isulat maitulong tayo pada tayo nga Pilipino. Okay, okay. Okay, so awanti yung mga sa baling nga nasyon, nya ada diti undocumented, illegal ti kada, ada diti crackdown nya raramiden da. I think last year Saudi Arabia tinang yuswat iti crackdown, arrestuenda diti so dito sir, awanti kasjay nga mararamid. Itatanga ron sir ket gaputan na inaiyas asidig tayo request tayo iti konsulado iti Xiamen ket nang gimik at kadiji request mi nga makumusta kumamit digiti distress no matulungan kumamit no awigdan kasi ado iti digiti natiliw palaeng hamda pay nakarwar da digiti 5 bulan da tulungan ita kakaasi da unay gapo iti kapudot na talaga nga han nga air condition ti kulungan dito natulungan ini kapudot na dati pag sharean da JJ electric fan kaya dati medyo grabe nga sakit na itatan tuberculosis na assessment 10 ngem di lang rigat na han nga maapaawid kasi haan nga mabalin nga mailaog isunay dyan sa aeroplano. Okay, okay. So ada di ada di kiti may uswat babemet lang kada kay nga Filipino nga panang kumbinsir kada kwada tapno agawid manipud dita doktor. Digiti ti medyo proyekto mi met kadete may sa kadwa ka doktor dito ni Dr. Chris. No may dagpa-check digit kung kumbinsirin mi isu kung convince mi isudan nga mag-agawid dala kuman ta nagrigat ti sitwasyon ta ti kaadto sa Pilipinas digyan dito pay 18 years dakit talaga bangkayen talaga nga han nga usto iti gite self medication da ganin so digit kada nag for this year yung Consulate General ng Pilipinas dito sa Xiamen, imbag daan kam iti taga-konsulado dito yung daan ti puso nga ng rugi. Tapnon, agkaroon iti meeting yan, kadigiti undocumented na Filipino dito. Tapnon, makumbinsi da kumamit na agawid. Kanayon nga isot rason iti rigat, iti panagbiyak Pilipino. Awid oray di da makita pamilyadan, oray bangkay da kanong agawid din. Kadwa na iti Pilipino agyan. Kasi kasundan okay, okay. Okay, so pagka agawid digito yan sa nga undocumented kasunod proseso dok ada ka di pundo coming from the government or i-produce ti grupo or anyaman na grupo awan ti mai kaput undocumented da sir gapo iti kastada
iso nga no adda di kita matiliw ket matiliw da lakit hindi amo da iso ito apuna tapno na ipa-shoulder ka di padang amo da no sino ti mabalin nga ag shoulder amin ti gastusen from ticket penalty amin gastusen da di Pilipino nga gawid no ka iso nga di iso di iti talagang aramiden met iti konsulado tayo dito Okay, okay. Okay, so no adaman monitoryo, doktor, adaman no ti Filipino, dita China, especially documented, and mano nga porsyento, di kitay undocumented, doktor? Ti amok nga documented nga kas nga katulad ni Kat, we are more than like 10,000 di buong 10 to 12,000 di buong China. Ngem documented sir kas lab aduta sir. Okay. So 10,000 yung dokumentado, legal, tikaddanad ta, but more than, ad-ado, DJ illegal, tikaddanad ta, doktor? Well sir. Okay. So no umay agpaagas na gitoy, nga undocumented, matrisyo, nga iso dakit undocumented, ada ka di requirements or papers nga idasarda kada kayo before nga itrato yu ida nga maagasan, doktor? When sir, kaput adda dito inarabi di nga group chat dito iti undocumented. Munit anya iti tumungkal Pilipino dito no may da dito no awat for that. May ikan di iso da itek. Isong monitor no sino di document. Okay. Doktor, request lang, medyo umasinig ka lang kaditi kasi medyo pukaw-pukaw diti audio. Okay, so kada gitoy ang karaira ti sakit dita, masansan nya adda di kitay tratarin nyo nga saan nya dokumentado nga kadaraan tayo, Dok? Talaga amin isudakit sir, kumatakan gan saan ket talaga nga agpapada iti treatment na talaga iti kaagduan nun uri man paymet nga handa nga dokumentado diti met daing iti baka rignaan damet iti trato talaga iti padatay nga Pilipino. So nga all of our client here are special kahit undocumented ka. So nga aramidan niya amin on niya man ti maitulong mi kadigiti tattao nga awan da ditoy. So nga medyo dumakit mabuteng ka pa nga mangisarek kadakwa dito ospital to talaga nga at the police desk iti ospital dito okay. Okay, doktor, yung dito si Bubukel nga pagilya na China, mo tayo nalawat ti China. Kastoy amin ti temperatura or adda na lamlamiis, adda na pudpudot nga parte ti China, especially Xiamen, ngayon nyo, Dok. Halos tata sir ket pada amin ananam DJ laeng asidig iti mapani JT bet ken Russia DJ ti medyo nalami palaeng idin diyan na itata. Okay. Okay, so kumusta deti yo kampanyayo kadagitay undocumented nga agawid dalaengen dito pagilyante nga Pilipinas. Kumusta ti response para kadagiti kadaraan tayo, doktor? Gaputa adoti aramidan mi tatang mabalin ko mga pagsapulan ni Pilipinas ngem uray adda offer mo kadakwada sir ket di rigat nang talaga ken tidakkel ti penalty na talaga nga pilyan da palat ag stay dito dapo iti kadakkel di penalty nga sangwenda. Isong medyo marigatan iti panang kumbinsir kadakwada nga agawid kasi DJ bagada nga rigat ita Pilipinas handang mapadasan nga talaga ti agsapon ti kasjay nga kadakkel ti sweldo dan kasi medyo dakkel ti sweldo ti agkatulong dito ngem talaga ti rigat no mat. Okay.
Yung mga yung mga boss, employer da, once nga undocumented di Pinoy nga kadwada, awan ti sungsung batan da iti linteg kas pagarigan ta matiliwan di kadwada nga saan nya legal ti kadda na dita, Dok? Adda sir, dakkel ti penalty no isuda iti amo, dakkel ti penalty da, ken adda pay gundaway nga ma-block da iti panagawi pag panagpakasyon dito da Pilipinas no kano kasta kasi nalakadalaeng agiserek ti Pilipino ditoy. Okay. So, gapo iti detoy sitwasyon parang rimwar adadda nga ilantad ti kaadda ditay saan nga dokumentado gapo iti kaadda ti sagsagabaen da nga sakit, Doktor. When sir? Okay. So yung kunayo, medyo narigat nga kumbinsirin nila, DJ ket gapo iti tsansa nga makasapol iti pagbiag awan dito Pilipinas nga adda dita iti likudan nga suda saan nya legal nga dokumentado nga adda dita. Parang kapit sa patalim nga kunatayo iti Tagalog, Dok. Talaga nga kapit sa patalim talaga isuda talaga nga di kapigsa di pandemya ditoy isuda laeng nga talaga iti at kompleto nga sweldo da talaga hindi da makarwar idi. Yung tinigat di pandemya na di talong nga tawag karirigatan nga sitwasyon daket talaga nga handa makarwar at digiti talaga nga nakaranas met iti anxieties talaga grabe di hang kami nga strict hospital idi iso nga naipabayag nga naipaiyawid nga bangkay kasi DJ Rigat na iti flight dito idi iso nga ikarigat dito undocumented dito idi sir ket makitam nga talaga iti Rigat da talaga nga amin pati bakras ti bantay ket talaga nga kalay aten da tanon makaawid dalaeng iti boarding house da. Okay, Doktor, madamag ko lang, pagka undocumented, DJ may employo, iti may isa nga employer, ada ka di pagdiferensyaan, ti may nga sahod, compare ka di dokumentado, legal nga da dita? Well, sir, dakkel ti offer dang da kami. Kasi iso talaga nga, at dadigiti amo nga talaga nga, once na nakastrek the giant, awan ti day of dan, awan ti kasadang uray sangapulo tawen the giant nga di na pa nakita truar, talaga nga tanggapin da sir, basta napinta si sweldo da. Okay. So parang ijudelatan unig DJ compound nga agrekurida handa makarwar. When sir? Okay. Oo. Okay. So gaputa ka kastoy ang lumanlantad ada kadi met mas naigigit ita nga kampanya ti kapulisan tapno matiliw digiti saan na dokumentado not only Filipino, Doktor. When sir, ngem gaputa ti kasati proseso nga militi sir ket mas kay da nga dumatiliw daman at dada iti uneg gente iti amo da ngem handang agtiliw nga basta-basta iti ruar. Kasi awan ti no complain handa ka nga tiliwen ngem no matiliw ka iti ruar dijet pagrigatan na tanabaybayag ka iti kulungan dakdakkel ti gastusan kasi dua iti pen bayadan. Okay, mairagpin ko lang, Doktor. Last na ito. Please lang. Dito pagilyan tayo, agproblema ita, dito government hospital together with the private hospital, ti parang kurang ti nurse. Gaputa, the exodus ko na daw. Agpapanaw ti nurses dito, nga mapandibalas yung tao. Da kayo kas may isa, Doktor. Kasi even doctors before, ket nagbalin niya issue, nga rin doktor, kaya da pa yun, di ba pa nagbalin niya, nurse, di balas yung tao. Kas may isa nga doktor, dito yung Ilocos Norte, or ti Magilian tayo nga Pilipinas. Kas jay kadimet ti nangidurun ka da kayo, tapno ag-practice kayo, isa bali Pagilian, especially China, Dok? Gaputi sitwasyon ni sir ket hanak ka simrek nga dito nga talaga nga kasla medical. So nagyanak ti tanapinta si offer iti. Talaga nga kay ti may isang rason na meta talaga nagtirigat ti panagbiag kita Pilipinas dito talaga nga dimmakelak met nga awanan. Iso nga
isulti ng Pursigi Ahmed nga talaga nga pati dito intultuloy ko't nagbasbasa dito tapno no Okay. tapno makamit kumit DJ han ko nga nailap ka talaga Pilipinas si iso nga ti pagmayatan na talaga ket kasla dudwa kam lang nga adda iti medical ito'y China Mm. Mm. na Pilipino. Okay, okay. Okay, doktor, maraming salamat. Itindad mo akong daway nga makainuman da ka. Guest da ka iti programa tayo Damdamag ni Berto. Ano, adda diti kahit mga kablaawan, especially in Barangay Anao and the whole Pidig. Taga-Pidig po ni Apo Clifford Alba, gagiyem kabsat particular Barangay Dos Anao, Barangay da po former Barangay Chairman Paz Balyador. Go ahead, sir. Go ahead ka diti. Kahit ko man nga kablawan iti pamilya kita Pidig, Barangay Dos Anao, iti pamilya Alba, pamilya Orbi, pamilya Salvador, kan amin di kakabagyat. Kas pa kanya kani Alma Arsadon, kananya tumawag kanya. Thank you. And Jubilee Patanya from Kurima. Thank you so much. Kaya ko nga kablaawan di iti madama nga dumdumngeg nga kakadwa nga Pilipino dito China itatata talaga nga nag-inaramid dam amin tapos makadengeg da itata sir. So Okay. kablaaw kinong ada dito China tata. Mabuhay kayo and keep safe. Take unakon yung preventions nga magitugot ti payong danon ni tiruar. So can God bless you all. God bless ti programam sir. Thank you po. Ito pa maiparating yung damdamag iti padatay nga Pilipino, ti intero nga lubong. Okay, maraming salamat and God bless you, Dr. Clifford Onay Alva. Manipa na po yung Xiamen, China, ng native pa po from Barangay Anao, Pidig, Ilocos Norte. I want to say thank you kani Lynn Corpus from Marcos nga adda ijemet laing China gagiyem kam sa iso na abot hinang endorso kani doktor nga makainuman ko ay iti dito yung alda. Once again, thank you very much, Doktor. Babuhay po kayo. Sir, God bless po. Okay, so DJ Apo ni Dr. Clifford Onay Alva nga di Xiamen, China. Gagiyem ken kabsat. Ang emisuna taga-Pidig 15 years nan Apo ije China ngagserserbi kas doktor. May sa isuna Apo kadigitay mangingam kampanya kadigitay kadaraan tay nga Filipino, adapi digitay dialogues dan Apo iti biyang tembahada gagiyem kabsat. May sa kadigitay ano na ag sarsarita kami nuwen ken mabaling ko Robert ket saanen nga akomodaren digitay recruitment agency digiti kastoy kasi agbalinda nga nakakakaasi especially dito nga sitwasyon agasem di ka makaruar nga mapanagpaagas ngimisuda aramiden dati amin nakabalinanda gagiyem kam sa base apo kaligi palawag ni Dr. Alba kanya ka tapno maakomodar digito nga Filipinos nga digito ket undocumented kita nyo more than 10,000 daw or 10,000 more or less 10,000 DJ isuda nga legal nga dokumentado gagiyem kamsat but dagitay undocumented adu dapay harlos isun sa amin nga paset ti lubong nga mabalin na papanan digitay agtrabaho nga Pilipino adu ti kakastoy apo illegal ti dokumento na nga dagitoy ti mangipan kadakwada iti aberya no ada digitay arami da po nga kampanya crackdown nga kunada kadigitay undocumented Filipinos even US di ba may sa DJ kadigiti panggurguraan digitay ganggan na ije Estados Unidos kani Donald Trump idi iso na tinakatugaw gagiyem ken kabsat gaputa ada idi kampanya na nga dugiti trabaho nga imbes nga maited kadigitay undocumented ije Amerika maited laing ngayon kadigiti Amerikano ganon na kakabsat ken gigim nga uremet kadate dito Pilipinas di ba adu dito mang ku-question digiti naka-empleo nga ganggan na ditoy nga isudat may empleo ket datayo awan ti pagtrabahuan tayo parang ganon kakabsat ken gigim so kidain nyo ti sitwasyon na po ije China gapu kadati paspasaren nga nabarang nga tiyempo adadda nga rimwar apo ti kaadda digitay saan nga dokumentado nga Filipinos iti pagilyan nga China nga según iti assessment ni Dr. Alba aduda pay nga saan nga husto ti dokumento na kumpara ije bilang da po nga dokumentado wenno legal ti kaadda nga agtrabaho
itinasao nga pagilyan gagigim kamsan. Okay. Itultuloy tayo apo nga pagsasaritaan ti pagilyan at China. Amuyo kadi nga adabala ag ti China ti pagilyan tayo nga Pilipinas nga mabalin nga maysa ti Pilipinas nga target ti China nukas pagarigan tumulong ti China ay tumulong ti Pilipinas iti Amerika no rauten wenno adda-addang na kontra iti China. Dito apo ket ti kaadda digiti parang base militar da yu EDCA gagiyem ken kabsat ya. Dito apo tinagbalin na rakurak ni dating nga presidente Rodrigo Duterte. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kuati napintas nga pinangikwa ti lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert aglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket adda tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert.
Okay, dapat nabati siyam nga minutos kasanguanan ti oras sayo nga alauna gagayim kay kabsat ha. Narugyan tayo metlangin na po ti China gagayim kay kabsat pagsasaritaan tayo na ti pakasiknan ti China dito pagilyan tayo nga Pilipinas. Inpete nga po ti dati nga Presidente Rodrigo Duterte nga adda ti nagbalin nga sarita king kuana ti Chinese Ambassador nga ni Wang Zilian nga saan nga makaliklik ti pagilyan tayo nga Pilipinas nga agbalin nga target ti China no ipalubos ti pagilyan tayo nga ti Amerika, Estados Unidos ket usaren na di military installations deto iti pagilyan ket mangyuswat ti anyaman nga agresibong aksyon kontra iti China. Amerika ti dakdakamaten ni Wang Zilian deti ambasador apo ti pagilyan tayo nga Pilipinas kakabsat king gigiyam na iti nagbali na pong rakurak ni Duterte iti programa na nga gikan sa masa or para sa masa nga dito ket inparwar ti SMNI News. Kinunati dati nga presidente nga naipadanon ken kuana ti Chinese envoy wenno ti ambassador iti panagtaripnungda iti kalabes nga uray ti pagilyan tay nga Pilipinas nga maysa kadagiti maibagamit nga kalyado ti China ket agbalin nga puntirya ti China no rugyan ti Estados Unidos ti umatake kontra iti pagilyanda nga China ket tumulong ti pagilyan na Pilipinas babayan ti panakaaramat digitay makungkuna nga military installations dat ditoy digiti EDCA mo yung nagbalin nga nabara ti EDCA gagiyem kay kabsat ginituygot na ti biyang ti gobyerno ti Pilipinas ken ti Amerika nga ipakaammo kadagiti tattao nga Filipino ti may panggep kadagiti base militar ti Amerika nga adda iti babaen ti Enhanced Defense Cooperation Agreement or EDCA gagiyem kay kabsat nga digitoy ket adda iti pagilyan tayo. Kinunati ni Duterte nga adda iti sites ti EDCA iti pagilyan nga immadupay ket nagbalin nga sangapulo ket pito nga lokasyon iti uneg ti pagilyan nga Pilipinas. Kinunana nga di Administrasyon Marcos ket rumbeng nga silulukat para iti pagsasaritaan or madiskutir digiti maapektaran nga umili a Pilipino gagiyem kabsat nga digiti ket mabalin nga sumango iti gera nga saan da nga ammo wenno saan nga kabukbukudan nga aramid ti tensyon ti pagilyan nga Amerika ken ti China ket dumigdigdeg segon iti biyang ni Duterte. Ni Duterte ket saan na idi nga pinaburan ti EDCA idi panawen na kas presidente nga dito iti nangibaga nga ti US ket mabalin nga mangi pan iti nuclear warheads kada iti instalasyon na iti instalasyon militar na dito pagilyan nga Pilipinas. Sinabi ko kung ni presidente dati nga presidente sa pamamagitan ng pagbibigay sa Amerika ng ilang base or base makatitiyak tayo sigurado ako sa pagsikat ng araw sa silangan na ang nuclear base na ito ay magkakaroon ng mga nuclear warheads. Didi apo ti barikas ni Duterte gagiyem ken kamsat. Dito apo ti maysa kadagiti maysa kadagiti dakkel nga debate kasi ti posisyon ti pagilyan tay nga Pilipinas gagiyem ken kamsat ibagada nga isu ti maysa kadagiti kaalistuan nga pangimulaan iti anyaman nga armas nga tumaiturong iti China nga kas kadeti dakdakamaten ni dati nga presidente Rodrigo Duterte. Alam mabalin ko na tayo during Duterte administration para kaslala mas pagpaboran ni Duterte ti biyang ti China kumpara iti Amerika gagihim ken kamsat ang dito'y kapanunutan na nga imparwar na nga ibagana nga aggapu data nga information iti Chinese ambassador ni Zilian gagihim ken kamsat nabayagan nga adda ti kapanunutan digiti sabsabali detoy gagiyem no walagi piyo apo detoy EDCA nagbaling nga dakkel nga issue dita Cagayan gabuta adda ti ada ti rumrumar nga parang maysa ti Cagayan nga pakaipanan ti maysa kadagitoy site iti EDCA gagiyem ken kamsat ngem saan nya pabor ni Governor Mamba
ijay nga dito apo dapat digitay rakurak na nga bambanatan na ni dating Defense Secretary Juan Ponce Enrile nga kaprobinsyaan na ijay Cagayan gagayim kay kakabsat nga di meten rimwarmet tinapot investigasyon kadigitay nabusbus nga kwarta seknan apo iti apan nakaipa iti tulong kadigitay tattao ijay Cagayan gapo iti pandemya kakabsat kay gigihim kas kuna kitayen saanin nga baro nga informasyon or kapanunutan dating inparwara ni dating nga Presidente Rodrigo Duterte. Adun kada tayo nga Filipino nga makaawat iti sitwasyon ti gubat ken kastamet ten posisyon ti China ken ti Pilipinas ti mangibaga idi nga mabalin nga maipit tayo nukas pagarigan ta pausar ti Pilipinas digitoy nga military installations nga adda iti nagduduma nga paset ti pagiliantay nga Pilipinas gagayem ken kakabsat so datta ni Wang Xilian ti Chinese ambassador to the Philippines in confirmar nan ken ni Duterte nga target saan niya makaliklik nga agbalin na target ti China ti pagiliantay nga Pilipinas nukas bilang pausar ti Pilipinas digitoy nga military installations na dito pagilian nga Pilipinas nga kas ko nakitatayen nga nabayagen nga adu digitoy maamak iti mabalin nga kastoy abunga ti pan nakaakomodar digitoy nga military installations iti pagilian tayo Pilipinas. Ti may sa kadigiti na pintas dito yapo nga imbaga ni dating Presidente Rodrigo Duterte masapol nga open ti administrasyon ni Marcos seknan ka digito yapo nga mabalin nga ibunga ti pan nakakomodar digito nga military installations taamangan ta datay nga Pilipino sumango tayo ti gubat nga saan tayo nga ammo or mailaman tayo apo iti gubat nga saan nga aramid nga mismo ti pagilian tayo nga Pilipinas no diket gapulay nga ti panangakomodar tayo iti may bilbilang nga gayem no gayem ni Mang Sam wenno saan papaghayam apo ket no kunam nuclear warheads no kunam ket sigurado nga dito pagilian tayo ket target na no ma-monitor ti China dati kasdi ti kabileg na nga in mula ni Amerika kadagiti military installations na gagayem kay kabsat anat aramide nga ron ni China no di mangarami dapo iti mangkontra iti dijay nga mabalin nga pabettakan namet dito pagilian tayo nga Pilipinas gaputa kunada kunan ni Ziliang nga mabalin nga target na tayo met ti China no ipalubos tayo nga maaramat digitay nasao nga military installations ti pagilian nga Amerika ditoy pagilian tayo nga Pilipinas no addaman panagriri or ididegdeg apo diti sitwasyon na tinagbetan ti China ken ti Amerika. Ito yung nakakatakot gagayim ken kabsat. So nga dapat agbalin nga open tapno ammo tayo kakabsat ken gagayim no talagang adda ti kinapudno na detoy kakabsat ken gayim hang asya si apo ti agbalin nga bunga no dumegdeg nga talaga ti saan nga napintas nga relasyon wenno agtinag iti gubat ti saan nga napintas a relasyon tinagbaitan ti Estados Unidos ken kastamet den iti pagilian nga China gagayem ken kamsat. Okay, idasar tayo apo diti posible nga kada kano ti tallo nga bagyo iti masungad nga bulan ti Hulyo kabayatan na po agyaman tayo kaditi sumaganad nga tumultulong nga po kaditi programa tayo. Thank you very much ken ni Dr. Alan Taylan ti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 Zay Flores Street Lawag City. Nadariklik na inyo apo ti bagyo kay iti nagpakonsultar iti doktor mapan iti doktor mapagtalkan Dr. Alan Taylan. Thank you very much si TMT Construction Company, di 48A Kabungaan North, Lawag City. Laode na po ti Cabeza Elementary School, gagayem kay Kamsata. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, agingga nga malpas ti kayat yung patakderi na pasdek, agtare ka po, agserbi nga si pupudno ka na kayo. Ti TMT Construction Company, babayan ti panangimaton, ti agtagikwa ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much po Gadlawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masaraka na po iti Balintawak Street dito yung syudad ti Lawag. Adanda ka rin tinalalaing nga aircon technicians tapno runusan dito problema ti aircon tilugan nyo babayin kini Engineer Neil Jose. Maraming salamat Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte.
Thank you very much, Ma'am Esmer Galisinao, dita Barcelona, Spain. Belated happy birthday, Ma'am. Thank you ni Mr. Guillermo Agustin, ken Mrs. Larina Agustin, dita Toronto, Canada. Ni Mr. Onofre Durupan, dita Wayanay, Hawaii. Agyaman tayo pa kada Mr. Danny Agustin, ken ni Mrs. Sofia Agustin, iti Toronto, Canada. Maraming salamat po kada kay amin nga naayat nga tumultulong kada di programa tayo ti damdamag ni Berto ken di programa ti napalabas. Okay, mapanteme ta po iti mabalin nga pasaren tayo nga bagyo, iti masungad nga bulan ti Hulyo. Sigun iti pagasa saan nya nabababangin talo nga tropical cyclone ti manamnama nga sumrek iti weather monitoring area ti Pagilian iti bulan ti Hulyo. Dati iti nagbalin nga rakurak ti Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration wenno pagasa. Iti dadating ti bulan ti Hulyo, posible nga talo aging ganat ti upat nga bagyo ti sumrek iti Philippine Area of Responsibility. Base apo kani Benison Estareja, maysa nga weather specialist gagayem ken kamsat kinunana pa nga posible nga aglandfall iti mainland Luzon wenno Eastern Visayas digitoy nga bagyo. Ken detoy ket mapapigsa babaen iti southwest monsoon wenno abagat iti akinlaod nga paset ti Pagilian tayo. Idagdama kinuna ti pagasa nga saan nga manamnama ti anyaman nga tropical cyclone agingga iti panagtapos ti bulan wenno agtapos detoy nga lawas ngem ti habagat ket agtultuloy nga mangitunda iti tudo iti Pagilian tayo nga Pilipinas. Nakapsot aging gana iti kalalayngan na ti tudo ngem buybuyugan deta iti kimat ken guruod ngem manamnama nga digitoy ket marikna iti Metro Manila, Central Luzon, Calabar Zone, Mimarupa, Pangasinan area gapu iti weather system. Nangato met ti posibilidad nga adda digiti adda ti tudo nga maibuyat kadigiti kadwan nga paset ti Visayas segun pelaeng nga po ken ni Estareja. Manamnama met ti panagtudo na iti Mindanao ngem kadi sumagmano nga lugar laeng nga kaskuma iti General Santos City, Zamboanga City, Davao City nga mabalin nga dagitoy ket maka-experiensya met iti napudot wenno naka-anem nga panawen iti malem ken manamnamang umabot dito iti 32 degrees centigrade ti temperatura gagayem ken kaamsat. Okay? So dito po ti saganaan tayo no pubudno dito forecast ti pagasa nga adda iti tallo aging gana ti upat nga bagyo nga babalin nga dumalapos iti Pagilian tayo nga Pilipinas gagayem kaamsat ket no adda digitoy posible segon iti pagasa nga ti paglandfallan digitoy nga bagyo ket ti mainland Luzon wenno iti Eastern Visayas. Okay, awanin na po tinabati pa nga oras tayo. Iti dito nga aldaw para iti programa tayo Damdamag ni Berto. Dari abo ti pagamyo ni Robert de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinay nga malem ti Huwebes agyaman kam tingkay panagdingeg keningkay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod tayo alumar. Idintero Pagilian ken Unay J. Balasio tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan tapno amuan ti publiko ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Kakailan, adtoy ti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan digiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay ang taraken iti gar-arab iti ruot, kasla iti bakan, luang talbing ken karnero, po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kada iti kumadanong nga ipainom tayo ket hang agapo kada dagitay stagnant waters tadi je pagpupunipunan dagitay itlog ti igges no Juan ket no umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom de tataraken at takimet nabasa je kimot na papurgami nga dagos no kada je apo so nga
Ken dahiti pinagtutudo na dakalamanag masalsud mo dahiti Robert. Yes, Doc. Dahiti pinagtutudo na lalo dahiti bigla-biglaan na kadado titudo. Baka ket no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen nga no aglayos ket ma-overflow da karayan madida makarugat ta nakagalot da why not igalot yung laing nga di asidek di balbalay yung mga ramit kay ti temporaryo nga paglinungan da. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Idimikad mga gundaway papagayam, kablawan na kayo tinagasat niya malem ti Huwebes. Maribod ti ENR Online, idanon na ti programa Tinapalabas. Ready ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwari ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno, intay tampok ken ibasa ti sabali manen niya surat. Nga na kay palaunan, tinapalabas iti biyag ken aya. Ti maysa nga pagayam. Ngayon kasanganat papagayam, ngintay rugyan, nga ibasa dito surat, agyaman tayo kaditi sumaganad. Pagyamanan tayo ni Mr. Onofre Durupan, manipo diti Wayanay, Hawaii. Thank you very much kada Mr. Guillermo Agustin ken Mrs. Larina Agustin, manipo diti Toronto, Canada. Maraming salamat ken ni Ma'am Esmer Galisinao dita Barcelona, Spain. Kastapay di panagyaman tayo ken ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much kada Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin, manipo diti Toronto, Canada. Agyaman tayo ken ni Dr. Alan Thailand, manipo diti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. No, darikrik na inyo apo di bagiyo, ket yung i-konsultar iti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan, Dr. Alan Thailand. Thank you very much TMT Construction Company, di Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Laode na po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, serbian na kayo si Pupudno, ti TMT Construction Company, manipod pa nakaplano, agingga nga malpasti kayo patakdere na pasdek. Ti TMT Construction Company, kukwa kinimatmaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po di konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo di Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street iti Siyudad Tilawag. Adaan ka dito kakalay nga aircon technicians, tapno ornusen da ti problema ti aircon tilugan nyo. Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Kukwa kini matmatunan ni Engineer Neil Jose.
Daytoyen tinurure digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manibot ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kumudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, kaririag kakadakkel pa premyo nga maidanong ka na kayo. Babayan ti Blue House Beach Resort, ini barangay 37, Kalayab, Lawag City. Adeng aro din papagayam, ngintay rugyan, nga ibasa dito surat nga nakaipalaunan, tinapalabas ti biyag kinaya. Dito nga surat ka din patulod, ti may nga pagayam, nga kayat na iti paawagan iti nagan nga Limuel iti tangatang. Naisagura iti surat ni pagayam tayo Limuel, tinapalabas ko, Manong Robert. Umuna nga yawat ko ti panangamblao ko kada kayo, iri ENR online. Kang runan na pagayam ko Robert, ken ka nga mangimatmaton iti deti nga programa ti napalabas. Diyak met kalipatan nga kablaawan digiti padak nga dumdumngeg, agbuybuya iti deti na pindasunay nga programa. Kabsat na awis, tuyno mo nga mangipatulod met iti detoy napalabas iti biyag ko. No pay saan ka nalaing nga nangurnos, makamu kalakuman nga mangururnos pagayam ko. Nga minamok nga, amom nga urnusen, wano pagsasarunwen, digiti pasama. Taplon ti kasta ket dumanon kariri agdingdingig kinagbuibuya, ti pakasaritaan ti biyag ko, nga mabalin na pakapidutan, ti adal ken sursuro. Mabalin nga, tagibinen digiti husto, ket ibati digiti saan nga umiso.
May baysa ak nga inanak. Dagiti agasawa nga Darisken Linda. Manong Robert. Saan ko nga ibaga nga narigat tibiyag nga da kada kami. Saan ko met nga ibaga nga da kami tay nabaknang. Ngem apagisula siguro. Buybuyugan siguro data iti kinamay-maysak nga bunga ti ayanayat. Ti amak ken ti ina. Manong Robert. Nupay adda kanyak ti amin at tsansa tapnon ti kasta makaturpusak ko may ti adal. Saan nga minken? Admitirekken ka. Ken uray suti pakaibabay na karidibang buybuya kaneti nga programa. Nakapsuta. Isu nga iti third year high school, Manong Robert. Saan kon ngayon tuloy pa'y iti nag fourth year. Nupay na palalo nga pakaasi ti inakidi nga ituloy ko uri no makaturpusak laeng ngem natangken ti pangiteng ko. Saanin nang may babayin na klaeng iti eskwela. Kanayon met laengan niya saan na pumasa digiti score ko no dati eksaminasyon. No malpas no agrikip ti klase kasita 75 manen. Napyapay siguro ta kinasyandak digiti mangisursuro ito nga timasa. Saanin nang saan ko nga kaya? Ang hinanak ko. Awan ti may ibati mi nga dakil nga tawiden. No saan niya ti may pa? May paikin ka nga adal. Kasano nga rod nanang? No talaga nga saan na sumrik ti adal kanyak? No sumunga da kiti eskwela no mabalin. Lumikod ti eskwela kanyak. Kaputa. Sa anak men tanalaing. No sinukit di ngamin ti malalaak Addaken kamit na deta nga mang tulong iti baging. Masapon nga mina nga agatin siyong kakin awatem ti eksplanasyon ti mangisursuro anak ko. Ure ka sa nung aramidek na anang inaaramid ko amin digitan. So kapangaasim, saan mo nga ipilit pa'y? Kinunak manong ket pinanawa kunti inak. Iti pa nagsarsarita mi ken panangipilpilit na nga ituloy ko ti panagadal ko ore makaturpusak laeng iti high school. Simbaruno ni tatang anang kasarita kanya. Kapoy di saan nakapapansa uno saan napan nakaipapilit ti inak nga mapana ka genrol. Anya nga rod ti ubram. No tumulong ka kanya kini pa nagtalon. Awan man, ure la ka kung marumipas iti maipakan ka dagiti taraket. Pulos. Adadakit di nga ipakpakaladkad mo dagiti saksakam dita diding nga uray nakatangkaya ginti init. Tatang, sursuruwe ko na. Basta saan yun nga ipilit ti mapangko pa nag-enroll iti eskwela. Baka muka. Ngem, laglagi pem. Saan tayo nga babaknang no pa'y addasang kabasit nga suksukilek na talon ken bangkag nga deto'y ketawid ko kada tinaganak kanya. Saan na makaumanay? Napimpintas kumamit laeng no makaadal ka. Aglalalo, napigsa kami pa'y kaninam nga makapagtinulong iti kataltalunan. So nga, agpanunot ka, Limuel. Tatang kunakmanin sa anin. Saan kung nga kayat? Tsak kayatin di mapandit eskwela. Mababain na kadagiti kapatadak ko no ka eskwela at so nga. Saan yun nga ipilit? No ti pilit yun kiti parang sursuro kiti tumulong ka na kayo iti talon no ti bangkag. Sige, aramidek. No kunayo magsubliag iti eskwela. Saanin? Saan nan nga inuray nga siyak ti pimanaw iti ayan ming agsarsarita. Isun ti pimanaw nga agtantano butog ti amak. Kasano ko mga masursurong loko no. Nasadsadot ka pa yung kasasadutan. Tita ka man laing Kinunanan ket pimanaw, mano ko. Gapoy ti saan kon nga panagadal. Tao ako ni ti banay. Wenno saan ket ti ararubayan. Wen adu di padak nga saanen nga nagadal.
Nga maduka na kami ti natulong wenno mangmanglo mapan makitrabaho iti pagtatalunan wenno anyala dita. Idinto nga siyak manong ket talaga nga saan nga naipilit datatang ken ni nana nga mapanak tumulong kadakwada iti pagtatalunan. Agbati ka nga ruda dito'y balay nga kasla babae ta sikat ti agdalos. Sikat to ti agluto. Kin irapin mo met ti kumaykay. Nakarabrabi rin ti ruot ti arubayan tawam ni tiyempo ti ina. Balikas ni tata. Sige tata, aramide. Aglaba ka pa ino kayat mo. Kinunana. Kaya tanga tamit din aglaba. Pambarakon ti aglaba. Kinuna itinakem ko, kapsat ko. Kasta tinagbalin niya taray ti biyag ko, arig na babae, siyak ti para luto, para dalos. Ngem numalpas kami na mangan, no maiwarsikon ti bugbok wenno, naibatakon ti kutsara ken tinidor, agdiretso ako ni ti silid nga pagturturugak mano. Baybay akton ti inak nga gistimar ti kusina, ngamin ket medyo saan nga maawat ti bakik nga siyak ti aginnaw wenno mangitarimaan kaditi mausar iti pannangan. Isu nga iliklik ko ti bagik ket mapanak to iti silid ko. Gapoy ti kastoy nga sitwasyon ko na daanak ti umiso nga oras tapno agbalyudong wenno agballog. Manursursur nga kaslamang sidsid iti kalsada wenno baitan ako nada manong Robert. Naaddaanak met kariti gagayen wenno kabarkada. No pay kaadwan kadakwada ket tay kunako na mapanmanglo. Dito'y kabsat nga nasursuro mi ti agbisyo. Umunati panaginom iti arak ken panagsigarilyo, kabsat. Ngem tunggal agtitipon kami, siyak siguro ti kasadiwaan, wenno kapreskwan iti langa, ngamin ket sa anak met agtrabaho iti nadagsen. Saan niya kas kadakwada nga mailumlumlum iti kataltalunan, manong Ruben. Ket agbalbalin to nga siyak ti mapagsasaritaan. Piya ka pa ilimwelta, nanamay ka. May maysa ka ngamin nga inanak. So nga, dungdungwen da ka datatang kininanang mo. Siyempre alangan nga, di nagdungdungwen, sakti kakaisuna nga bunga ti ayan-ayat da. O, anang arot? Pumainom kayo na. Kunakto manen nga ikantyaw kadakwada. O sige, uminom tayo uri, nakailako kami tirik. Nangilako kami ni Dulfo kadite, bulibul me. Ngem, kukwam ti pulutan arak lang kada kami. O sige. Ang damit kwartak ket. Uri sa anak o may makigapgapas kada mangmanglo di na kataltalunan. Ang damit latta kwartak. Ano ti kaya ti pulutan? Dinakdakan wenno imbaliktad. Pagtipunin mo ta dinakdakan ken imbaliktad. Kaisun ti pulutan tayo. Sige. Mangala ako ni ti arak. Oy, tsaka ti arak Serbesa ti inumek. Tapno no mas sosyal. Sige. Hindi mo ni kadyo na. Kit nangina ti serbesa. Kit nangina met ti pagatang yung kanya kapulutan. Masapo lang na agpatas. Kasta nga kanayon ti sitwasyon, manong Robert. Aging gana nga nagbalin kami nga ari-ari iti lamisaan nga paggiinuman, manong ko. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy gid imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns gid babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos.
Adan dapay kariri cosmetic products, ore jewelries, ken bags, Melinda's Fashion Boutique. Nangapi ti kalidad di kiti lako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarog, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, maaasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Naglabas ti aldaw, Manong Robert. Agtawin nakidinti sa nga pulo ket walo, edi maadaanak iti kaayan-ayat. Ti kaayan-ayat ko ket isu ni Melba, Manong. Ni Melba ket karuba min no kabaranggayan mi metlaeng, ken anak met ti Manalon. Saan ako na nga naparigatan niya nagrayo ken ni Melba? Siguro kaputa. Makurso na daan na met tilanga. Makurso na daan na met titaktakder ko, ken. Nupay, saan unay nga isu tinapintas? May bilang nasipukel ti pamagi ni Melba, Manong Robert. Dito'y kabsat nga, naikutak ti kinababae ni Melba. Naulit-ulit. Ken. Kasla, nagbalinen niya, napatigmit din kanyak, gapoy ti pinangitalik na iti bagina. Kenuri siyak masansan nga ibagbagana nga agpakamatay no mapukaw kiti biyag na. Banag nga nakaragrag sakap. Ngamin kasla masigurado nga siyak nga talagan ti agtagikwa kenkwa na tungpal biyag, Manong Robert. Naglabas ti aldaw, kabsat ko, dito'y nga, nagwaras iti lugar mi, ikad na ti relasyon mi ken ni Melba. Ngem sa anak nga
welcome wenno kasla sa andak nga maawat dagiti naganak ken kuana. Ngamin ket nasadutak kano aro ti bisyo ken kasanunto kano nga mabiyag ko no kas pagarigan da kami ti agkatuluyan. Ket tunggal adda madamag ko akasta nga maibaga dagiti naganak ken kuana. Ni Melba ti si Direk. Oy, Melba. Bili naman dagiti naganak ken ka. Abi nga, kastoy kano ti bagbagada kanya. Nga di ka kano mabiyag, nasadutak. Anya ti bibiyang datatang gininanang mo nasadutak. Ket jak may tumututang wenno may maki pangpangan ka na kayo. Si Kamet, di mo laan mo ti agpasensya. Gagangay ata. Kit kitain da siguro metati. Mabali na masakbaya. Apay, no siyak ti maasawam. Kaya nakadiya sa wen nga, agrigat ka, wenno agbising ka. Jak pa'y agbising. At damit makaumanay nga, matalunan datatang gininanang ko. Kastakit din ti bagbaga di naganakken ka. Pasensya am idan. Napay lang gagangay anga. Ag sa uda ti kasta kaputa, makita damit nga, talaga nga saan ka nga. Tumultulong ka dagiti naganakken ka. Saan nga kas kanyak? Siyak ti mapan mamalod, tumulong ak nga, agsik ka kadadaamin amin. Sika, no siya kakit. Pambara ako. Dita kabsat nga, adda ti kasla panagrin ni Rimi. Ngem no kasta nga ay wen na kun ni Melba, ket maawis manen ti riknak. Mapan manen ti sabaling aramid, Manong Robert. Nagtultuloy ti kasta nga sitwasyon ti relasyon mi ken ni Melba, Manong ko. Kabsat ti panakibarbarkadak kadagiti kapatadak. Agingga nga itinaminsan nga malem. Limuel, kahit mo ti sumurot ka na kami, sa din ti papanan nyo, mapantayo uminom iti maysa nga kallo kata karinderya. Dita sentro, amum, agdindinamag ti pintas ni Jay, nalada nga kahera siga, kasla artista ka na. Apay, saan kayo kay nganapan? Saan pa? Nga irubrubot mi ti mapan. Or-ornusen mi no, sagmamano kami ti gastusen. Talaga nga da kayo ha. Ori no kasano ti rigat yung mapanagibaot kada agripas, kada agibuyog, agibilag. Mapanunot yung pa lang ti mapanaginom. Si Kamet kasla di mo kayat. Sa agsaw ka. Napiyakain ka at mangnamnama kalata ka da amam ken ni inam. Kuna ti maysa. O sa bagay, kaya't pumita. O, sagmamano tayo nga ron. No, pat tayo, kumanay siguro ti saglilimagasot tayo. 2,000 ang pisos detan. Adumet detan nga serbesa. Apay, saan kayo nga mo na yung iti marka demonyo. No, ichay met din akit sa anin. Ken naimas ka no, di kiti pulutan da. Sige, sige. Sige nga ron. Mapantay to no, 5:30 wano alas 6. Kalaingan na siguro ta 5:30. Tapno datay ti umuna. Masapa tayo sa dyan. O sige sige, mapanak nga ro ti balay mi ta agsukatak. Ipan ko man diti kabaro nga pinagatang ko nga pantalong ko ken dinana. Kitaek man diti bagbagayo nga napintas nga kahera. Nakadanon kami nga rod iti nasao nga paghinuman, Manong Robert. Napintas ti nasao nga lugar, gaputa, nadidingan iti agasiket nga bulo, kastamit ten simentado ti flooring na. Dita nga nalinungan deto iti labig, kiniti uneg na urnos. Adda nga talaga tinapintas nga kahera, Manong Robert. Nga dito'y nga iso ti sentro ti atraksyon iti nasao nga paghinuman. Adda da politiko wenno opisyal ti gobyerno. Adda digiti sabsabali pa'y pakairamanan estudyante, Manong Robert. Nga amok nga
isu ti araraken wenno ranrantaen da, tinapintas nga kahera. Aglalo no, isu ti umasideg nga mapan, mangiserbi iti anyaliditan nga maorder. Dandani makialamano amin, ti uray agsangapulong adday ti lamisaan, iti nasao nga kahera mano. Iti na minsan ngayon may napanangipan ti pulutan, iti mismo nga lamisaan ni. Dito'y nga nakiamam kami nagkengkwan. Iti siyak ti mabatangan niya kaalamano na, inbagak tinagan ko alimwen, ket imbaga namin tinagan na nga Amalia. Anyan nga naglamuyot dagiti dakulap na Manong Robert. Ken no kitaen wenno maichamba nga perrengen dagiti matana. Kasla adda ibagbagana. Gaputa makitak nga sisikat wenno nababaknang dagiti kadwami nga customers nga dagitoy ket siguradok nga ni Amalia ti rantada met kapsat ko. Siniribak dagiti tallo ka kadwak. Nasayat sa no umungin tayo ti kwarta tayo. Ngem sa niyo ipagpakita mga nakababain no. Sa tayo tula agpipin na nang iti kwarta nga aggaambag no agbayad tayo. Kinunak, nagkitikayat mo sa uweng. Sa ludsod ni Dolfo, kit ayutuhin adi iti kwartayo, saglili magasot kayo, tapno no agbayad tayo na kit siyaklatan ti mangasot. Tapno no, saan nga? Isunto ti panag-iinawa tayo ti kwartayo, ito nagbayad tayo, nakababain na. Kinunak, kasanon no, agkurang ti 2,000 pisos. Saan kayo na madanagan? Siyaktun ti bakam mo. Kinunak kadakwada, ket maysa-maysa nang ibunong wenno nang itiyawat kadakwada tallo, iti saglili magasot a pisos da, Manong Robert. Edi may gamak tinasawa kantidad, kabsat ko. Saan kun ngayon palubos ngay sudat ti agurder. Tunggal agurdera, ket agga po kanyak ti mandok. Wen kabsat. Kasla parparwaret nga siyak ti akin sagot. Edi pa naggiinom mi, ngem ti ginapudno na, nagtitunulungan wenno nagkontribusyonan mi nga upat. Manong ko. Aginggang may manen ni Melba edi akupado di kadwana iti nasao nga paggiinuman. Wenno ni Amalia edi akupado di kadwana iti paggiinuman. Ket may naimpante may sa adinakdakan ken may sa nga inbaliktad nga karne ti baka. Amalia, pakikitam tuman no mano amin ti naalam manganta agkurang deti kwarta. Kinunak nga kaslasyakon ti mangimanmando iti paggiinuman wenno ti grupo mi Manong Robert. Kinitanak ni Amalia ket nagsabat dagiti matami. Kiniddayak manong ket immisem ni Amalia. Kasanganan niya ituloy tayo, nga ibasa dito surat ni Pagayam tayo Limuel, agyaman tayo ka dito sumaganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, manipod ti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. No, dirikrik na inyo ti Baguio, ket ket yun agpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo kani Mr. Danny Agustin, ken Mrs. Sofia Agustin, manipod ti Toronto, Canada. Pagyamanan tayo pa'y ni Mr. Onofre Durupan, manipod iti Wayanay, Hawaii. Agyaman tayo pa'y di TMT Construction Company, di 48A, Kabungaan, North Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, serbian na kayo si pupudno, ti TMT Construction Company, manipod pa nakaplano, aging gana nga malpaste kahit yung patakdere na pasdek. Ti TMT Construction Company kat masarakan iti 48A, Kabungaan, North Lawag City, Lauden, ti Cabeza Elementary School. Kukwa kinamat matunan ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos.
Pagyamanan tayo pa iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street dito Siyudad Tilawag. Adanda ka rin nagkakalaing nga aircon technician, staff nornusen dati problema ti aircon tilugan nyo. Kukuha kinamat matunan ni Engineer Neil Jose. Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street dito Siyudad Tilawag. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte, ni Ma'am Esmer Galicinao, manipot ti Barcelona, Spain, ken Kastapay, agyaman tayo, kada Mr. Guillermo Agustin, ken Mrs. Larina Agustin, manipot ti Toronto, Canada. Daytoyen tinurore di agisem karidi daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin di panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipot ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, kanirag kakadakkel pa premium nga maidanong ka na kayo. Babayan ti Blue House Beach Resort, ini Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Edi nagsubli ni Amalia kiti menen bagano manon ti gatad tinainom ken napulutan me. En bagana nga nakurang pelay nga sangaribo manong Robert. Ado pa'y gaya, basit met pa'y gaya ma. O sige. Ikan na kami pa iti 2 rounds. Tapno no marik namin kit agawit kami ton Amalia. Kinunak nga medyo agpaspasimple wenno agpagpagwapo gaputa talaga nga adamit ibagbaga tilapsat nga talaga ni Amalia manong Robert. Sige be am tay bagak ken ni kadiri kadwa to may damang ipan iti serbesa wenno biryo. Kinunana edi agsabat manen ti panagkita mi inulit ko akiniddayan. Ket dita kabsat nga saanen nga imisem no diket kimmidday met ni Amalia. Ngem sakbay nga pimanaw, kastoy ti balikas na. Well, di na mabalin nga. Ilibre na kami met iti soft drinks ken ori sandwich laeng ha. Kinunana. O sige. Mga lakay na tanit soft drinks yo. Mano kayo kadi? Kaluda ken may kapatak. Upat kami laeng. Ken mangpagatan ka na iti sandwich di tarwarta. Awam iti sandwich di karinderya. Kinunana, dito'y nga sa anak nga nakapagsaan, Dolfo,
Matang naman ti sandwich la. Itad mundo kayong kuhanan. Kinunak, ti makder ni Dulpo nga no pa'y madlaw na ti panagbasing na gaputa nakaadon ti serbesa. Kit inyawat ko kayong kuhana ti maysa ka di ti limagasot. Rimwar ket na panggimatang iti sandwich. Idinto nga ti soft drinks nga inumendaman ng Robert. Ket may inayon tulatan iti gatad ti mainom ken mapulutan may. Idi makasangpit ni Dulfo indagasnan iti biyang ti kahera nga ni Amalia ti ginatang na nga sandwich. Sana inted kanyak ti supli. Abi, mano ti maysa? 60 pesos ti maysa. Nagnginan. Isumit ti adda. Alangan nga mapanak pa yung umadayo nga mangkita iti nalaklakan. Sumbat ni Dulfo. Inawat ko nga rod tinasao nga kantidad kas supli ti 5 pesos. Kitak man, di pa ilang maapelwan, di kita nga o opisyal ka na politiko adda dito. Kinunat tinakim ko, Manong Robert. E di agbalikas ni Dulpo. Oh, kasano nga rodin di pinangilibrem ka na Amalia. Kinunana nga agree rin gaputa amuna nga ti kwarta nga intenda tinangalaak itinggatang ko. Anya ti danag mo eh. 60 pesos, 180. O, 10 pesos ko na platan ti may sa soft drinks, di 2 gasot na eh. Kitabo na ra ako na, sukatak nun. Kapunto kanya ako, saan nga gapoy di kwarta tayo. Sige, makamukha. Oy, kasi sa bali ti tamam ka ni Amalia. Lagi pa nga dapat girlfriend mo dyan tayo, ni Melba. Ang mga wag pagtit ni Jay, no, maamuan na nga. Anda sa bali nga, pagray-raywa, may nukursunada. Kaya ang lataan, wag bagtit. Di na siya at no agbagtit at no kayat na niya Amalia. Awanin pang panunutin mo Melba, kaputa bagtit na ten. Talagang si Kalimwel, naluko ka. Tiltilat na nga, pampanunutin mo, ibagbagam. Kunamanin ni Dulpo, sige. Order at pa kita na uminom tayo pa. Makaya tayo pa siguro, di sagupat tayo. Total, nakurang pa lang sa ngaribo ko na ni Amalia itay. Sige, umorder ka nga ron. Ngayon, di mo lipatan di pulutan. Sa bali mamit nga pulutan di orderet. Makaumamit din di orderin nga dinakdaka nga nakatabtaba. Tinbaliktad nga bumalbalayan di mandika na. Pasmi tinaginom, Manong Robert. Agingga nga agpapanawen dagiti padami nga customers. Wala nga siguro nga namisaan tinabati da kami ken dagiti sa balipay. Bueno ti may sapay namisaan. Sipsiputak dagiti o opisyal nga pumanaw na mapandag bayan. Dumawat ni Amalia ken damit ti bati da kagindan ti panangangaw daw, panang pidil da iti pingping kabsat ko. Kasla makudot ti pusok tunggal na makita ka kasjay. Kaslagi mo na. Ngayon ko na kitipagi. Mupita mapatinag ka, Malia. Awan doon ti kasna. Diyak doon ipalubos nga damang pidil-pidil iti pingping mo kada mangigi-igim ititakyak mo. Kinun ko na kitinakim ko. Kinantsawan nak ni Dulpo, Manong Robert. Oh, salamat. Di ka maununin. Nakita mo na di may isang opisyal nga nang sagi di pingping kakahera. Natatalmang kami ten lipwel. Ano ko mga matatalmanak si kami. Siyak tumet siyak ti mapanagbayan. Kinunak, nga kaslaak la nakarin. Nagkakatawa di iti kadwa. Gapoy ti nagbani na sumbat ko kini Dulpo, Manong Robert. talagaan ti bar teknik nalawag iti pagurasa
bisan nga nakasabit iti dibing ti karinderya. Alas 9 pasado, Manong Robert. Nabayag kami. Dagiti dua kakadwami talaga nga sumukudan ken saan dan niya makainom. Kapsat ko. Gaputa kasta ti sitwasyon da dagiti saan da nga nainom. Nga pan nakabagi da, siya kung tinanginom. Dua kaming kinidulpo. Gaputa dua kami laing enti umin-inom iti day di agundawan. Kay kayat ko agbati kami gaputa talaga nga tsak mauma nga mangkitkita kini Melba. Ngem gaputa rumwar sumrekmet ti customers. Ado kami nga mangsipsipot nga talaga iti kahera nga ni Amalia, Manong Robert. Nadanon ti panagretira wenno talaga nga uray siya ket saan na makakarga iti serbesa, Manong Robert. Biniling ko ni Dolpo nga irwarnan digiti dua kakadwami nga agsalsalungay ngayon iti Bartek, kapsat ko. Ket mapandan iti bangir ti kalsada ta sadyeda nga mangpara wenno mangalay iti tricycle na pagluganan mi. Ket mapanak mitten agbayad. Idi tumakdera kasla mariknak ti ulaw ko wenno kasla agsilapid digiti saka, Manong Robert. Ngem ditoy nga inandur ko ti bagik tapno na diretso ti pagnak nga mapaniti kahera nga ni Amalia. Amalia, mano amin ti bayadan mi. Kwinenta na ti nakalista nga na order mi. Inayon mo digital nga soft drinks nga ay upat gaya nga soft drinks nga ininom mi. Limwen. O sige, apikit din niya saan. Nagkariak nga bayadak di bayadak. Basitmet lang di bayadak. 2,340. 2,340. When? 2,340. O sige. Dito yun. Inasot ko ti kwartak Manong kan inted ko ti 2,500. Ngamin kita damit ti kwartak hindi nga masimdadaan na pagabunar ko. Inawat na dito nga 2,500. Keep the change or give the change. Kunana, keep anyape nga ron. Keep the change and sigurado ma, ngayon to numay kami maminsan ket. Si kanok man to may agiserbi. Saan mo nga ipalubos nga dili kanwa. Gamin si kati paborito ko man. Sige ano, ang laki tinubrak dito ken ako pagdo na. Siyak no pati umay. Inakaro din. Kinunak kitinyawat ko ti ima. Dito'y nga nagabrasa kami ket inyirot ko tinang petpet iti dakulap na. Ket di ta kitain na kinidnaya. Kimidday met ken nakaisisem ni Amalia, Manong Robert. Iriada ko ni tisilid ko, kalpasan na nakaawid kami. Talaga nga ni Amalia ti adday tinakim ko. Adday ti panunot ko. Kasla makitkitak tinapintas nga rupa na, Manong Robert. When, ti panakikingkim ni day na kanya kenti, yiisem na tunggalag sabat ti panagkita mi. Amalia, talaga mo tiyaksan may kawid tirik na. Inilaksig nga takayan ayat ko nga ni Melba. Noy ka nakitigundaway ko ng tiyaksa. Talaga nga, sikat ipay-pay swek ko nupudpud nuekon. Anyan niya nagpintas. Adayo tilangan ni Amalia itilangan ni Melba. Ket tilangin niya asidig mo kay kuana ket agayang mo umeng ti bangluna. Saan niya kasken ni Melba nga no daduma ket agat taltalon. Ken no linis ti kudil. Adayo nga nalinlinis. Talaga nga napudpudaw ken napimpintas ni Amalia nga ni Melba.
ti nagarapaap iti lapsat ni Amalia, Manong Robert. Nga kinungkunak nga dehado unay ti kaayanayat ko ani Melba, nukas pagarigan. Nupay kadamit mariknak nga pateg ni Melba, kasla maibdep, numalagip ko ni Amalia, Manong ko. Naulit ti papanmi tinasao nga karinderya, nga kadwak manen di kiti kabarkada. Ngemi di day di agundaway, saan dan nga nang ipaipay iti kontribusyon da. Siya kun Manong, iti nagparwar iti ininom wenno inggatang mi kaditi mainom ken pulutan. Ket ditoy nga nagkiddaw manen ni Amalia iti para soft drinks wenno para meriendada. Nagpasikatak manen. Pinagatang ko manen ni Dolfo iti paborito da nga sandwich ken kastamit ten soft drinks ngayon nalada iti mismo nga karinderya. Naragsak ni Amalia iti dedi nga gundaway. Okay ka Limuel ha? Talaga ha? Siguro ado ti kwartam. Sanmet nga ado, adda. Ngamin may misaak nga inanak. Sisyak lang ti bibiyagin ti ama kininak. O isumet lagaya. O ni ko iho. Ken makita ti taktakder mo ket na nangingina di kiti yar arwat mo. Siyempre sang kumit nga kayo ti gumatang ka di kiti lokal nga arwaten. Kasta o sige, mapanak pa ilang iti tugaw ko akit no, agungit ti busme. Sige, teko na ka, no adda ti mo order kit maipan, sikat yung may mangipan ha. Kinunak, Manong Robert. Kasta nga maalala ako iti sanger ti serbesa Manong ko. Tunggalad do umay ipan ni Amalia dito eh. Table wenno lamisaan mi ket irapin ko nga iggaman ti dakulap na. Saan met nga agririri umisem ket di sanak to pirringen. Nadlaw di kiti kakadwa kang runaan na iti nasidap ti panagmatmata na ani Dolfo. Limuel, mayat samet ni Amalia ken ka. Kasla awam met ti reklamo na no kasta na petpetam ti dakulap na. Nakitak pa'y na minsan nga kinudot mo ti lukpunan no ko. Nakaaapal ka Limuel. Siyak to pa'y ti ko na. Masapul nga mina nga agpagwapo kayo met. Saan nga puro kataltalunan ti ayan nyo. Kinunak nga inkantyaw ket nagkakatawa di kiti kadwa Manong Robert. Dita kabsat nga kasla na addaanak tinamnama. Ket kunak nga numaypangi kami ti gundaway nga agwaywayas ken ni Amalia. Ibaga kun ti kaririknak ken kuana. Papagayam san tayo nga may lipas, nga may basa dahil surat ni pagayam tayo Limuel. Makaisimak ti istorya na, gapot istorya di pagginuman maki. Parang, awisin ta kayo, anya ti, maadan to nga mabukel nga relasyon tinagbetan da Limuel ken ni Amalia. Dokas pagarigan, kasanunton ti kayan ayat na ani Melba. Ito bigat papagayam, mawisin ta kayo kadanggay mi manen para iti programa tayo tinapalabas. Dito nga rin na pumakada kami, dito iti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinadwara iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinay nga malim ti Huwebes kakailian, agyaman kam tingkay, panagbuya ken panagdingig. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pannakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong.
Umbaas tinagtangi pasipngit ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Ti napalabas.